Malɛ, malɛ, malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Dee lar a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛn ci kɔn jak kɛ banɛ cop kä ruɔ̱n mi di̱t kɛ mal. Dee kɔn lar a liak te Kuoth. Cakɛ ben kä yɛ kɛ Sabbath school in kɔn a lath bi muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn ji̱ Seven Day diaal. Cakɛ ben kä kuɛ te ri ji̱ di̱t ɛn tɛmɛ. Kɛ wä kɔn kɛ ruɔ̱n mi ji̱ di̱t kɛ kuɛ tɛt mi ji̱ di̱t dee kɔn lar a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn rɛl gɔɔydɛ rɔ. La ti diaal a lat di jɛn. Ciötdä cualɛ Nyandec Maŋök. Gua̱a̱th in ciaŋ ta̱a̱ Gambɛlɛ. Gua̱a̱th in palä thi̱n ta̱a̱ kä Seven Day Adventist. Dee lar a liak te Kuoth in rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kɛ ɣöö cɛ cuɔp ruɔ̱n ji̱ di̱t kɛ mal. Kɛ kuɛ tɛt mi ji̱ di̱t wä kɔn thi̱n. Dee kɔn pal. Ɛ jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni. A liak mi wee kä ji̱ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ti diaal luaŋ kɛ rɔ̱diɛn kä ji̱. Tɛni kɛɛl kɛ kɔ kɛ liɛŋ bakɛ liɛŋ kɛ jɛ kɛ ruaacniku kɛ ɣöö bi te kɛɛl kɛ kɔ. A liak mi wee kä ji̱ kɛ ciötdu kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Dee kɔn lar to a liak te Kuoth kɛ ɣöö ci kɔn cop kä ruɔ̱n ji̱ di̱t kɛ kuɛ tɛt mi ji̱ di̱t kɛ mal. Kuɛ tɛt raan ci benɛ. Ɛ mat nhial kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, mat nhial kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kɛ Kritho kɛ ji̱ Pilipay kɛnɛ ji̱ Kolothi. Dee kɔn lar a liak te Kuoth. Kuɛ tɛt ɛmɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac ni Puɔl thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ yɛ jɛɛl ruac Kuɔth kɛ jɛ. Mëë jɛɛlɛ ruac Kuɔth wi̱ni tëë jɛɛlɛ jɛ thi̱n cɛ rik ti ŋuan cɛ kɛ jek. Ci kɔn jiɛɛn kä bok Jacua ëë nhiam ëë caŋ ëë bok Jacua ëë nhiam. Ëë lat kɔn ɛ kɛ kuɛ tɛt ëë ci duɔth. Latdɛ ni ta̱a̱ ëë tekɛn ji̱ te gaat Ithɛrɛl tekɛn rɛy kuanyä mëë tekɛn thi̱n. Mëë ta̱a̱ ëë ci kɛn kuanydiɛn rut. Kɛ ta̱a̱ ëë jäl kɛn kɛɛl kɛ Kuoth kɛɛl. Jɛn ta̱a̱ yɛ lat kuɛ tɛt ëë nhiam, kuɛ tɛt ëë mɛn tɛt jɛ lɛ ben. Kɛ ta̱a̱ yɛ lat Puɔl ruac Kuɔth rɛy riŋni tëë ciɛ jek. Rik tëë ci Puɔl jek rɛy yieenɛ. Cɛ rik ti ŋuan cɛ kɛ jek ɛlɔ̱ŋ. Kɛ latdɛ kɛ ruac Kuɔth ɛn Puɔl. Cɛ duec cɛ jek, cɛ yieenɛ cɛ kɛ jek, mɛni jaarɛ i̱ ba buuri rɛy kɔc. Cɛ kɛ jek. Dee kɔn a jek, dee kɔn Baibul mɛ kuɛn. Dee kɔn ji̱ Ɛpɛthɛs ciökä 3 bɛth 1 dee kɔn a kuɛn. Dee kɔn a kuɛn. Mi latdɛ Ɛpɛthɛs ciökä 3 bɛth 1. Latdɛ ni ɛn ta̱a̱ yɛ lat Puɔl ruac Kuɔth kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ yɛ la yian kɛ jɛ. Puɔl cɛ ruac Kuɔth cɛ lat rɛy luaak yieenɛ mëë ca yieen thi̱n. Cɛ kɛ gɔ̱r mɛ buɔ̱ŋni. Cɛ buɔ̱ŋni ti Moses wek kɛ gɔ̱r rɛy yieenɛ mëë ca yieen thi̱n. Kä nɛ ɣä pal rɔɔdɛ piny baaŋ. Ciɛn tɛɛ mi te wec tëë kɛ riɛk, mi te wec kɛ ko̱r. Dee kɔr dan cu pal piny la ca ruac Kuɔth ca lat kɛ te wec tëë kɛ ko̱r. Kɛn Puɔl mëë ca yiɛn wädɛ kä thi̱ji̱n cuɛ gɔ̱r Baibol ti ŋuan. Cuɛ ruac Kuɔth cuɛ la naath kä thi̱ji̱ni. Cuɛ ruac Kuɔth cuɛ la naath kä thi̱ji̱ni. Ala ɣöö tɛth lɔcdɛ, ci lɔcdɛ jiɛk kɛ ɣöö ŋäc ɛn gua̱a̱ ɛn wëë thi̱n. Ŋäc ɛn gua̱a̱ bëë thi̱n kä ŋäc ɛn gua̱a̱ wëë thi̱n. Ɛn guudɛ. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ tëëkɛ mi bi na kɛn na mi ci ben riɛk mi ci ɛ jɛk. Ŋäc jɛ tëë bɛ dhil kɛn mi wä Yecu wä ben. Kɛn Puɔl ti diaal kɛn ɛ kɛ car. Kɛ ɣöö mɛ jɛn bä kɛn la̱th ni lɔcdɛ kɛ ɣöö nɛ tëë bɛ lɛ kuɛn. Cɛ go̱o̱r jɛ nɛ bɛ ruac Kuɔth bɛ dhil lat kɛ gua̱a̱dɛ. Rik diaal tëë cɛ jäk, cä kɛ jäk ɛ bɛc kɛ ɣöö ŋääthɛ jɛ tëë Kuoth jaathin. Puɔl cɛ rɔɔdɛ ri̱t rɛy jiäknikɛ kɛ ɣöö Puɔl nikɛ nhiam. Cɛ ji̱ luaak Kuɔth cɛ kɛ kɔn näk. Cu Kuoth ɛ bɛ ri̱t mëë cu Kuoth rɔɔdɛ nyuɔ̱thɛ. Kuoth ɛ ri̱t. Cu ruac Kuɔth ku lat rɛy ri̱ŋni diaal. Puɔl cɛ ruac Kuɔth cɛ ja̱a̱l rɛy ri̱ŋni ti ŋuan. Ti la yian kɛ thi̱n. Kä kɛn ruac Kuɔth kɛn ɛ päl. Ɛ jɛn ca ku lar kä pathɔr naan ni kä jɛn tuk Sabbath school ɛ gua̱a̱. Kɛ jɛn ŋi̱i̱c jɛn kɛɛliɛn. Ɛn ɣöö te pathɔr mi ca yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia thuɔ̱k. Cua yiɛn kä cua ruac Kuɔth ila rɛy thiec yiɛn i̱ tëë. Cua kulɛ ben ca̱a̱t kɛ ta̱a̱ ɛn te Puɔl i̱ lat ruac Kuɔth kɛ yɛ. Dee kɔn jɛ kɛ Ɛpɛthɛth ciök 6 bɛth 20. Lat kɛn yɛ ruac kɛɛl dee raan ɛ wä kuɛn. Dee kɔn nyɔk jek bä. Kɛ Mɛthiu ciök 27 ɛ wä kɛ 27. Lat kɛn yɛ ta̱a̱ yɛ lat kɛn mëë lat kɛ ruac Kuɔth ɛ Puɔl. Mëë jɛl ruac Kuɔth kä jɛ. Ɛ wa mi te kɔn rɛy ri̱ŋni banɛ ruac Kuɔth di lat ca yiɛn gua̱a̱du mɛn ril thi̱n ɔ mi guic jɛ ril thi̱n ɔ. Bi rɔɔdu moc kɛ topic du mi latdi. Mi lätdi ji̱ luaak mi lätdi na. Kɛ ɣöö cäŋ lɛl li̱w bä bi nɛy tɔ̱ lɔ kɛn. Bi nɛy tɔ̱ lɔ kɛn dee kɔn lar tɔ a liak tɛ Kuoth ɛn gɔaa kɛ kuɛ tɛt mi gɔaa mi ci ben. Mi bi kɔn ŋi̱eec ɛ gɔaa kɛ ruɔ̱n mi ji̱ di̱t kɛ kuɛ tɛt mi ji̱ di̱t. A liak tɛ Kuoth ɛn di̱t ni jɛn. Cɛn bi wä lɔ̱ŋ mi nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ lɛ wä naŋ. A liak tɛ Kuoth gua̱a̱th in latdä ɛ Sunday cäŋ kɛl. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Banɛ tekɛ mal canɛ pal. Jɛn mi rɛl gɔɔyɛ rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni a liak mi wek ji̱ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ti diaal luaŋ rɔɔdiɛn kɛ ji̱. Loc kɛ tɛth gua̱a̱th di̱ndä. Rɛy ruacniku ti ji̱ kam nɛy ti kɛ ɣöö bakɛ lat tɛni kɛɛl kɛ kɔ tɛni kɛɛl kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl di kuäär Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔyɛ rɔ. Luaŋdu bo̱o̱th kɔ tɛni kɛɛl kɛ kɔ. Amal lu bee kä nɛy diaal tɛni kɛɛl kɛ kɔ bakɛ te kɛɛl kɛ ji̱ cu di kuäär mi di̱i̱t. Amin.